Azul, azul, atan d ageffur ass-agi waqila ɣur-neɣ. Ṣṣbeḥ-it akken yewwet-d ugeffur, akka tettwalim, u tagnawt teccarji. Voilà, aql-aɣ rrif la cité taqdimt. Anda akini, Ǧurǧura waqila s-qqaren. Voilà, ar d asawen d l'APC. L'APC Tizi Wezzu, i tettwalim akkagi. Wagi d yiwen ujardin. D ajardin d-izgan rrif tɣiwant n Tizi Wezzu. Donc d ageffur, yebzeg lḥal. Lḥaqiqa tewwet ṣṣbeḥ akkin, ɣef 6 n ṣṣbeḥ yewwet ugeffur. Voilà, d ayen i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Kul ma yella kra ad wen-t-id-nawi, ad ken-id-nxebber. Kabylie News Télévision, ur tettut ara, abonnit, xedmet j'aime, xedmet-d un commentaire, bac ad tɛawnem leqdic ad d-yettbin, u ad tɛawnem di leqdic ad t-nettkemmil. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Tagnawt teccarji, ha?